Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingyar bútore de asé bout házaro Rohingya sóiyi saádde. Rohingya de maincé 40 lak, 45 lak hoór diri. Rohingyar bútore ehón hísab goillé 40 lak, 40 lak ki fuain suain no biyane. Ehón Rohingya hísab goillé 60 lak, 80 lak, 70 lak óibo. 70 lak, 80 lak óibo. Toi fura Rohingyar bútore ehón dekídde hók sóiya 90, 95 percent óiye. Toi dalal hísab goillé dui sair fañs zon fore de eriya. Toi dui sair fañs zon maincé ki goríbo hoódde yián ettór dhoóñr kiyólla ói zagói. Ar honíkkare honíkka héndilla domki, manúic ibáye de asé ekkán domki der. Toi fura ere hók saádde manúic añára 90, 95 percent naiya, ze zattú zattú dec lager eriya. Toi dec lager de manúic iíne, manúic ibár háasot goli, yátoba gurúfor sáte, yátoba social midiyar sáte. Hoói aiyó na, e tui honnúa? Tui honnúa fonna Abu Majidoré tui gólai dibi hoódde andáror mazé bel no deké dé ere? Tui honnúa? Tui honnúa aññí así gobáiya? Héen hoilé 90 zon matiyaré ailé gurúfor sáte, social midiyar sáte. Ar ite mumikká zindigir mazé endilla hotá hoói faribó fán lager né? Mor bái ain, tuáñrar ekká sóiyi mocuwara dómor de. Endilla battara, hotábattara dómkir sáte dilé, tuáñra hotá hoói aiyó. Zibálla diyé dómki, zibáye hoiyé, híbaré hoói aiyó social midiyar mazé, "E, añára gobá asíya, 90 zon gobá asíya, tui ar di faribí né?" En hoilé, híte fissá zongói noní. Beggíne ekká ekká hoói aiyó, manúic ítar hanor mazé zafán goríyaré cúndor gorí hoói aiyó. Tui hondilla sáza dibi dé, ibálla, ibár fokké 90 zon manúic endilla gobá cókki dóiya asíya. Ibá hoilé hók sóiya. Bidecór háñcot tóiya no, decór mazé zaiyaré tógoiya, tágoiya. Eén uggúa de asé duniyar mazé hók sóiya honó Rohingyattu añáráre maitté, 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 maitté Mok Bormáye. Aijja 75, 76 bosór mula maitté maitté Rohingya sam giyé goi. Honódin hoói no faillám de aiyó bodola gán loi na. Hé hotá ar hoói no fari. Uggúa Rohingyar bútore hókdar manúic óile ítar fun cáitte, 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 ítar funná maitté maitté de, endilla gurúfor sáte bura hotá hoiyé aijja goi duniyar mazé. Kiyólla dómki damki doór de, kiyólla keéne de, hé? Dec lagilé decót zona, maramarir mazé bol bicí óile siyasot kélo goi na, fíilot zona, ere kiyólla engoror bazi ól, fíilot zo. Tuáñrattú gaamma bol tol bicí óile fíilot zo. Fíil kúla no ni? Fíil ebbe azadi adi diya no ni? Fíilot zo na. Cúndoijja tuilló. Cúkuriya bái, ekkán hotá ki óiye hoi faro ni? E rifuzir kemor mazé Mok bagir dalal bicí éçe. Ehón Mok bagir dalal bicí rifuzir kemot. Buzídde. Kiyólla noóile taráttu guzora foittó. Añárar hók tuwai, añárar bái ain zin Arkanor bútore asé, iínoré zenosaid gorédde añára yíanor bisar sai. Añáráre duñrai diyé diyé, añára asé de iínoré yó de asé endilla zulúm gorér en hoiyóre taráttu tula foittó hotá. Kiyólla Rohingya tiya beggínottu guzora foribó, ek gat bari foillé ga beggínot mazé duk fa foribó. Endilla gorá foittó de thaimot mazé nokalla ór. Mani buzá no foribó bái. Mogor dalal zin asé, ARSOr partilla buli en hoi zodi horotal goríbolla Mogor ettelaf gorí uillé mottor dóri loizai loizai zogora di felaibó. Manúic ya zogora di feler, maiyafuaindóre guli mari faredde hodún Rohingyar mani de asé, activist ókkol, Rohingyar de asé, parti buli hór, hókolla uiththé buli hoiyóre aziya 70 bosór foijjonto guzoredde, guredde, Rohingyar hók hadde, e parti íine de asé, ki goredde, maa boinaindór gaar uore guli fáiyar goredde. Onorá sóke deikkó de no né? Guli mariyóre maiyafuain maijjé de, hon partiye maijjé? ARSOr partiye maijjé. Hon partiye dhahaiti goijjé? ARSOr partiye dhahaiti goijjé. Górottun terfal foijjonto loi giyé goi de, dhái honnúa en hoilé mottor ARSOr dhái. Hítara de honó Arkanot jihad goríbolla, Arkanot lorái goríbolla uiththé de no bái. Taráre banai raikké de gunda fuain. Boli fuain raké hodúa, Bangladece boli fuain banai raikké, Bormáttu zulúm gorí, dhahaiti gorí ziín ana foré, íin aní hái fare fán Bangladecór mazé, mani de asé boro boro ofisar ókkole gunda fuain banai raikké de ítarare. Añáttu de héndilla hoitó mone hoór. Kiyólla gunda fuain no banaitó buli aziya tará hókolla zodi ham goróiya óito buli, Arkanor zobinor bútore fáit goríya zibá asé íbar loi tará Mog loi, zendilla Mog loi milibólla taráttu dile hoór. Arkanor zobinor mazé Abu Ammar hoóde íba taráttun ettór ducmon óiye, Mogóttu aró ducmon óiye. Zibáye hókkolla tíaiyé, íba Mogóttu aró ducmon óiye. Yíanottú buzó Rohingya báiyain. RSO hoóde íba ki ziníc? Ítara musólmanoré nafosón gorér, Mogóre fosón gorér de endilla hodún dai. Ítarattún eén thaimor mazé, ó Abu Ammar, añára yó, añáráttu 200 átiyar asé niya, 200 fuain asé niya, añára Arkanot gólir ai, añáráre zaga de, honnántu góiltam añára. Eén huá foittó de thaimot, aziya añára Mog loi miliyóre de asé, ARSA-re, ARSA-re duniyaittú hótom gorí félaiyum. Héen hoiyóre de asé, tarár loi miliyóre onorá hótom goittó góille de sóke deikkó de noné. Diyat óiti héndilla ór mikká de asé, Fóira Bazar, Saf Bazar zeçé asé. Héndilla Tumburur éntun góliyóre de asé, ARSA-re hámla goijjé de tuáñra sóke deikkó de noné. Toi taráre ki hoitá? Ehón Bangladecór manúic awaz dibolla taráttu cókti keéngorí dibo, loizaiyóre zogorá dibo. Tuáñra ARSA-r fathi eén hoiyóre loizai zogorá dibo. Héçe de honó basoiya kiyé nái, Bangladec ziyán hókumot asé, yíane de sai táke, tuáñrare tuáñra haço eén hoi sai táke, noóile Bangladecór fouzi nái de né, Bangladecór fulic nái de né, Bangladecór mazé átiyaror komzuri óiye de né. RSO bagir loi nofarér de né. Edúkkun mani de asé tará kotol adde, zulum zena gorér de, sairi de no lagai diyóre. Uá ARSA-lla de reb ar, reb aní faijje, reb loi miliyóre de asé, RSO loi miliyóre, mani, itaráre hótom gorí félai faijje, ziro fuainot zaiyóre larái gorí faijje. Hás gorí ziro fuainor mazé larái goittó giyé de BTR, fúañti sáñt BTR zaiyóre larái goijjé de noné. Tíi báfo na báiyain. Hók hotá duniyair mazé tita ói zagói, Bangladecór maa bóinain hodún e mani de asé, faraiyé gai zane basaiyóre tarár decór mazé táa forer hísabe awaz diti mockil ói giyé goi. Noóile zulum, zulum de asé tará gorér de ín bicí zaleme fúijjon nogoré de endilla zulum. Ín Bangladecór uore, Bangladecóttu ni eddin no eddin Allar hañsé moronor baade yó hísab di za foribó. Moronor baade malek asé to, girós asé to, taráró girós, añáráró girós asé to. Eddin taráttu ínor hísab dibar somot mazé honíkka basi no faribó, incállah. Assalamu alaikum.